Muab tso rau peb saib na. Sab roob uas peb pom ntawm no na yog sab roob uas mus rau Moos Oos, mus rau Moos Oos lawm na. Txoj kev ces mus rau pem tim no lawm, tab tom yuav npaj siab mus rau sab tim no. Lub hli no kiag xwb mas kuv taug txoj kev no heev tiag tiag li. Nyuam qhuav mus kiag Luam Phab Npas los txog tau ob hmos xwb ces poj niam tus phooj ywg mob ko taw thiab, ces lawv kuj tsis muaj tsheb tuaj rau uas pem tus hauj sam kho kho pem no thiab no yom. Ces yuav kom cia li thov wb es kom wb cia li pab thauj tuaj thiab xwb no ces wb cia li pab thauj tuaj lawm thiab na. Los txog ntawm no pom lawv tej me hav nplej zoo zoo nkauj li no ces yuav muab tsom rau peb saib ib pliag. Tab sis tam nkaus li muaj kooj kawg thiab ne, los muaj kooj ya ya thiab tsev. Nyaj nplej siav li no nyaj kooj noj tsis laib os. Thiab tsam ntsis muaj kooj noj xwb os. No sab Tob Thoom Thab Vias los sis sab Naj Theem no, tim tej niag roob kwj hav tim tej no mas tseem ua hav zoov nooj txeeg, tseem ntxim muaj nas muaj noog kawg nkaus li thiab. Los rau sab no ces lawv muab cog qos ntoo xwb na. Lub 11 hlis 12 hlis no ces lawv khawb cov qos no coj mus ziab muag lawm thiab xwb. Kho siab kawg li ib tsoom kwv tij sawv daws. Nrog peb mus ua ke nrad mus yuav zaub noj. Mog, pab yuav zaub nrad tso pom. Phooj ywg no saib tiag, puas muaj cov xim daj? Nyiam dej xim daj na. Zaub mas ntau tiag tiag. Saib kiag seb qhov twg los yog zaub pab yam thiab ces noog saib qhov twg zoo yuav xwb mas. Yog koj niam xauj cov dib tom koj sob, cov dib ib lub pes tsawg? Ntshe wb yuav tus nas no yawg yog, tus no nas ncuav los. Tus no nas kos thiab. Tab sis nas ncuav ko mas zoo nkauj kawg tiag, yog lawm ob tug mas yog. Yog cov poj niam no ces tsawv zaub xwb ntag sub a. Yuav zaub coj mus noj lawm. Nws muaj covid kawg nkaus tab sis mas cov neeg no coob npaum no. Lam npog qhov ncauj zom zaws tab sis mas yog ib tug mob ces kuv saib tej zaum tsis dim li lawm. Tav tus li. Mas hnyav. Tab laj Moos Cab no kuj vam meej kawg li lawm thiab na. Tej no rau pem ces yog sab no yog sab muaj dib muaj zaub, muaj qhov chaw qhov chaw rau puag pem, rau puag pem ub. Tab laj Moos Cab. Ub, tub ntxawg ib co noog pem zoo nkauj kawg. Ib tug pam sab cov noog pem ko sab. Wb mas sab cov noog pem ko, yuav cov noog pem ko xwb. No kuv tus niam tsev thiab kuv tus niam tsev ob tug phooj ywg, lawv mas yuav zaub txhwb lauj, yuav dos lauj, yuav zaub lauj tej, rau qhov lawv mas lawv txawj txawj ua tej ntawd noj li. Dib mas ntau tas siab, dib toj siab, dib Moos Cab no kuj tsis Siab tsawg kiag ntau kawg nkaus li. Sab nram no ces yog sab uas lawv muag khoom thiab xwb. Tab laj npum cab no kuj yog lom zem kawg lawm thiab. Niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob kuj coob kawg nkaus li. Wb xav yuav noog tod yog 180,000 lawv tawb nrog rau tus zoo nkauj. Ub, tso a has rau ces nws noj nws ib hnub ces nws quaj nws li thiab mog yom tub ntxawg yom. Wb nyiam thiab. Muaj cov nqaij npua teb ntawd thiab tab sis mas zoo nkaus li uas tsis tshua muaj cov zoo nkauj heev na. Txiv pua lub kauv tej. Kab ziam tib si. Ces yog neb twb yuav zaub txaus ces kuj mus ces mus yuav tsi, yuav nqaij tod xwb tiag. Sab pem no mas qhiav lauj, txiv tsawb lauj, taum lauj, tej ntawd. Tab laj xais xum npus. Cov no ne, cov no cov nqaij npua teb pob yog? Cov no koj noj tsis lab lawm? Yog ces mus tod. Cov no yog me nyuam daiv yom. Me nyuam daiv. Koj noj cov ko no. Nws tsev yuav ua cov dab tsi, yuav cov taub me no coj mus noj thiab. Cov no coj mus hau puas muag? Muag. Kav liam lauj, rau qhov cov kab mob no heev dhau ces txog txij yus tuag thiab, cov no tuag tas thiab lauj. Los Phoos Xab Vam los, los pem xeev los. Tuaj nag hmo xwb. Rov qab tuaj mus dua. Koj niam tseem mus rov qab nram tsev los? Hlob mob no. Hnub ib kuv nyuam qhuav los pem los twb tseem ntsib ntawm kev yuav mus yuav rab riam na. Nyuam qhuav muab tau ob peb kis nyiaj rau, kav liam tsis yuav los mas. Yog li ces kav liam no twb tias tsis mob los sas. Yog mob ua twg los cia li mob li os. Es tsis muaj, cov keem koj muab pos na, twb tshuav ntau ntau thiab no. Xav saib puas laib ib ob peb tug ntxiv kom laib ib lub kiag mas. Cov keem ntsuab. Ces koj muab kiag ob tug keem dub kom loj zog koj rau, keem ntsuab ntawm koj rau. Cov keem dub muaj muaj pob txha, muaj cov keem ntsuab. Koj niam, tus ntse nplai ntawm koj tsis yuav. Lawv tsis muaj cov pam mob lawm. Tas yog. Ceeb vaj tus no mas mus meej pam mob li thiab. Meej mas. Koj niam, cov ko xav yuav pam mob yam li cov ntawd no, yog nrad tshuav ces kom lawv muab cov nrad no yuav xwb mas. Los. Yog li ces kav liam no mas, tab cov tsis yog pam mob ces yog ib lub 60 no seb cov ntawd ho ib lub pes tsawg. Cov koj twb cov me cov pom Hmoob xwb yog cov me me no. Cov ntse kees dub no, nplog nyias ntse kees dub ntau xwb. Ces qhov no ces ob peb tug loj ntawd xyov ne yog li cas no, cov ntawd nws yog neb hom ntse no los yog tib tug nqe xwb los? Cov liam no mas. Muag ntses xwb tsis pom qav. Cov no cov ntses toj siab, tu noob tas lawm. Lub no xwb twb muab xov los muag tas ces tas. Yog, lwm xyoo dej loj ces rov qab nce tuaj thiab no los mas. Sab hauv no mas lawv muag qe muag ub muag no ntau kawg thiab.